Аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэр, бүгүн тиэргэн биэрии тупсаҕай тутуулаах, сиэдэрэй көстүүлээх, киһи дууһата сылаанньыйар, сүргэтэ көтөҕүллэр олус кыраһыабай верандаҕа кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Бу веранданы Туйааралаах Аркадий Николаевтар бэйэлэрэ бырайыактаан, этэргэ дылы ааспыт эрэ нэдиэлэҕэ оҥостон сиэдэрэй көстүүлээх оҥорон киирбиттэр эбит. Уонна Николаевтар бэйэлэрэ туох баар миэбэллэрин үксүн кэриэтэ бэйэлэрин илиилэринэн оҥороллор эбит сөп уонна туһаҕа тахсан бүппүт малы-салы иккистээн тыыннаан туттар дьикти дьарыктаахтар эбит. Чэрэ Туйаара ол туһунан баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр кылгастык сырдатаргар уонна бэйэҥ кэккэ сүбэлэргиттэн үллэстэргэр ыҥырабын. Үтүө күнүнэн биһи була кэргэмминэн бэйэбит илиибитинэн ону маны оҥорорбутун ынтык сөбүлүүбүт, дьон ону эмиэ билэр сөп. Холобура бу олорор диваммытын кэргэним полностью бартын бэйэтэ оҥорбута. Полностью диэн ол эбэтэр бу каркааһын эрэ буолбакка, бу обшивкатын бартын бэйэтэ тикпитэ. Тикпитэ, мин буолбатах. Бартын бэйэтэ тикпитэ, бу маннык Опсана мин этэбин, кини уллаҕына оҥорор диэн буолар буоллаҕа дии. Олох аккуратнайдык тигэр, чугастан көрүөххүтүн да сөп. Дьээдьэ диэтэххинэ тигээһинэ олох ынырык аккуратнай буолар. Аккуратнай диэ, көрөбүн бу. Уонна бу холобура декорбутун, иҥин бартын бэйэбит оҥоробут. Иккиэн кэргэмминээн сөбүлэһэн бараммыт. Дьиэбит иһигэр ону маны оҥорбуппут эмиэ элбэх. Онно булан туттуллан бүппүт мал миэхэ үксүн наар үүт хаҕын туттабын сөп. Альбехтон эмиэ кэпсии сылдьыбытым. Холобур бу манна көрөргө курдук бу ваза курдукчи. Бу буллаҕына үүт хаҕа. Баара оһуоҕа үүт хаҕын көтүрэн бараммын иһирдьэ банка угабын. Уонна бу сибэккилэрбин маннык уган кэбиһэбин. Сөп. Онтон туттулларга диэн була бу эмиэ үүт хаҕа. Бу балла эмиэ таһын көтүрэн бараммын бу үрдүн кырыйан кээһэбин. Уонна манна ол бу крупа, саахар, бурдук игин кутан бараммын. Манна уран кээһэбин. Оччоҕуна олох продукта олох туохта буолбат диэн. Бу үүт хаҕын отой туох элбэх үүт иһэр эбиккит Элбэх үүт иһэрим даҕаны уонна үс оҕолоохпут. Кыраҥ? Кырам бу сентябрьга китин толуктаах. Улаханым 12-лээх, уонна ортокум хэттэлээх. Үс хоҕоноттон хорох ким аймахтар игин биэрэллэр. Онно туһаҕа таһааран диэн Өссө мин былырыын бу үүт хаҕынан эн туох түннүк хабыыт оҥорбутум. Аха, түннүк хабыыт оҥостубуппут. Былырыын олох тиритэ хатаан бараммыт. Эмиэ кэргэним же тикпитэ. Онно түннүк хабыытын оҥорбут. Олох алааһайын киллэрбэт, потому что бу иһидьээҥҥитэ фольгалаах буоллаҕа дии. Бэйэтэ былыккаа курдук ыламмыт хабан кэбиһэбит. Очо күн халааһа олох киирбэт. Төһө үйэлээх булуй? Үйэлээх ото бу таһын главное улаханнык инчэппэтэххинэ сылдьар. Иһэ фольга бо, ол иһин өр сылдьар. Оччоно былырыыҥҥы ол түннүгүн хабыыта чөйдүк турар. Аха, турар. Элбэх киһи эмиэ оҥостубута ону мастер-класс таһаара сылдьыбытым. Ээ, үтүктэннэр дии. Аха. Оны холобура бу арба даҕаны олорор пуфигин бар дии. Бу наһаа үчүгэй Аха, бу буллаҕына эмиэ бэйэбит оҥорбуппут. Бу иһэ буллаҕына оҕо иһэр үүтэ бар дии банка. Ол ону хайаан бармыт бу үрдүтүнэ хабан испиппит. Оны маннык пуфик буолан тахсыбыта. Хас банка барда? 14 улахан аҕыс сүүстээх банка барбыта. Оны бу таһын уламмыт бүрүйэн кэстэхпитчи. Аха, ону хайдах хайаатын оҥордун? Бу Бартын сыһыаран бастаан. Бартын аһаа сыһыара, нигин бараммын үрдүнэн фанера ууран губкалаан бараммын бу үрдүтүнэн сабыы оҥорон испит. Эмиэ папа бу тикпитэ мин буолтах. Той тула эргиччи талааннаах эбиттик. Оттон экономиялаан диэбит курдук да. Бу маны булана мин туоҕун көрбүтүм. Те материалыгар эрэ ордук туох бардаҕа да. Или бу эбитер таһынааҕытыгар эрэ барбыта. Маны бэйэҥ атласпытын. Отон дьоннор эргэ холобура таҥастан билэ эмиэ холобура бэйэлэрэ тигэннэр эмиэ бүрүйэн биэриэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Олус үчүгэй туһалаах сүбэ дии. Киһим ону манныктар хыналаах баа буолаллар дии. Ону холобура бэйэҥ уже оҥорон таһаардаххына үчүгэй. Уонна өссө биир эмиэ ураты бу туһалаах көстүү бу баар Бу буллаҕына миэстэни таах ыыппат курдуккуна, онно атах таҥаһа манна барыта ыһыллаһыппатын курдуккуна, манна ламмыт обувница оҥорон биэрбиппит. Икки өттүттэн. Кэллибит таан бартын манна быраҕаттаан иһэбит. Ол иһин били манна атах таҥаһа олох ыһыллыбат. Мен үчүгэй. Наһаа үчүгэй дии. Бу икки өттүгэр баар. Икки өттүгэр аһаан булан бу. Сабыы бүөлээһэр, туох даҕаны ону көстүбэт. Көстүбэт дии. Туох да туһалаах туох дии. Бу түннүктэрэ улахан баай дии. Ону бу манан ити ханан да быыһылаан иин туох ардах иин түспэт буоллаҕа дии. Маны тас өттө туоҕунан бүрүллүбүт тугуй бу? Тас өттүтэ бу евровагонка. Э, под брус диэн имитация бруса диэн буолар аха. А так, конечно, сайын маннык улахан түннүктэрдээх ылаас. Эбиэккэ ылаас ээ, онно хасыа да үчүгэй, киэһэ эмиэ үчүгэй. Бу түннүктэр бааллар да кыһын? Кыһын бааллар этэ. Хайдаҕай кыһыҥҥытыгар? Кыһын, конечно, били бу аан арылларыгар игин маннык сылаас таххар буллаа дии, ол иһин барыта кырыаран хаалар. Онтон уже хаас үчүгэй буолар. Түннүктэр өттөн дьиҥэ арыллаллар, хабыллаллар, ону бэйэм быыл киирбэтин диэммин мээнэ арыйбаппын. Аа, барыта маннык Ааха, барыта арыллардаах. Үчүгэй Вот. Һэ, онто бу манна таҕыстахпытына бу барыта эмиэ бэйэҥ бэйэҕит оҥорбуккут. Аха, бу эмиэ кэргэмминэн дьиҥинэн дьиэҕэ турбута бу хибэкки уурарым диэн. Онто хибэккибин аччытан бараммын бу манна таһаарбытым. Билигин бу сибэккилэрим тураллар. Быйыл хаҥа хибэккинэн дьарыктаммытым. Бастакы олордооһунум буолар хэп. Вот. Таһин үйэтэлээн эрэр диэбит курдук. Вот бу буллаҕына тугунан бүрүйэн боруобалаан көрдүм. Обычный хомус бар ди, били уу кытытыгар үүнэр. Ол онон баттах курдук өрөн баран сыһыран биэрбиппит. Проверочный оттон бу оҥоро сылдьабын сөп үчүгэй буоллаҕына өссө дальше барытын оҥоруом дии сылдьабын. Өссө саас били куурдаҕына хаттаҕына араҥастыйарын күүтэ сылдьабын. Аа, дии. Ото билигин бу холобур маннык этин сибиэһийдии ылаҥҥын өрөҕөн буллаҕа дии. Сибиэһийдии өрөн бараммын сразу ыламмын клейдээһэбин. Ото бу туохун хомускун ханталаҕаны манна дьиэҥ таһыгар Оо, дьиэм таһа манна буолундай. Бэйэбит озеро кытытыгар олоробут, ол да кытыт эмиэ тобус толору хомус буолар. Эмиэ бэйэтэ эмиэ туох дии туспа били туһалаах сүбэ диэбит курдук да. Наһаа үчүгэй дии. Сайыҥҥы өттүгэр хомус диэн буолар дии. Кыһын ыйын ырыттык туоруур батта. Туруор аҕай буолаллар батта. Ол иһин кини даҕаны туруохтаах дии саныыбын. Экспериментальный диэбит курдук оҥоһуу буолар сөп. Онтон хайаатаҕына ол хаппытын кэнтэн тугунан эрэ бүрүйэҕин иин дуу эбэтэр отой бээтинэн тура. Ото олох куһаҕан булаары гыннаҕына лааҕыттаан иин биэриэм. Онно көрүөм төһө хас сыл тулуйар эбитий диэммин көрүөм. Сөп. Бу түтүгэр бу эмиэ холобура бэйэбит оҥорбуппут сөп. Бу буллаҕына лаппааха черенога уонна бу фанераны хайаан биэрбиппит маннык саморезтаан биэрдэхпит Бу буллаҕына туох дуб үүнэн турар һэ. Хурутааччым була миэхэ маннык дуб Новосибирскайтан кэлбит дуб желудин аҕалбыта. Уже кыратык быкпыт этэ. Ону бу буорга олордон бараммын бу баччайалаах буоллулар. Оттон урут олордо сылдьыбытыҥ? Урук олордо сылдьыбатаҕым. Бу хаҥа олордооһунум буолла. Мантайдарын була ааттаахтар бары тус-туспа. Мантайын була Дубдубич диэн, бу була Мария Тарасовна диэн, бу була Чээрин диэн. Ити ааттарын тустарынан кылгастык кэпсиигин? Ааттар буоллаҕына бэйэлэрэ маннык киирэн кэлэллэр. Көрөбүн уонна ылан ааттаан кэбиһэбин диэбит курдук. Бу Чээрэни буоллаҕына өр баа тахсыбатаҕа, сыһалардан кэбиспит этим хэп. Улеччэ эрэ кытаат да кытаат диэмин онтон били Чээрин диэн буолан хаалбыта. Мария Тарасовна булахадар более нежный баҕайы этэ. Билин да көрдөххүнэ атыттартан нежный баҕайы дии. Ол иһин булахадар эмискитчинник Мария Тарасовна Мария Тарасовна диэн билэр киһилээххин? Отой билэр киһиҥ суох. Билэр киһим суох. Оннук Көрөөччүлэрбитигэр киирэн хаалар. Көрөөччүлэрбитигэр Мария Тарасовна диэн ааттаах баар буоллаххына, бу эн эн курдук ааттаах отой дууп үүнэн турар эбит. Аха төһө өр бу хайаата үүннэ? Бу буллаҕына маай ыйга кэлбитэ. Уонна бу буоллулар. Бу буллаҕына оттон күһүөрү иһин бир хайыр. Хэбирдэхтэрин иһин бараҕар дииллэр. Бэйэм пока хайылик буоллаам дьаһаҥа олоттум. Оны били кыстыылик аха. Тымныы хирге, хөрүүн хирге уураҕын диэбиттэрэ. Кыра-кыралаан уу кутаһа дьаҕан, онтон эһиил эмиэ тиллиэхтээх. Оны ула улаатыахтаах диэн. Оттон дьоннор сураҕа үс сылы быһа үүннэрбиттэр таһырдьа туруораллар иин эбит. Ити Бүлүү эҥэр диэтилэр этэ дуу? Мунтаар эҥэр диэтилэр дуу? Оннук үүммүт эбит. Ол иһин просто хараам харатын курдук көрөбүн. Үүннэриэхтээх. Оччоно ийэ хотойбу бастакы буоллаҕа диэмҥэ. Бастакы, аха. Бэйэм була желудинан желуди сөбүлүүбүн. Онно билэллэр ол иһин маннык аҕалбыттара. Онтон ол ким де дуб дубыч дедин да? Дуб дубыч аха. Кини аан бастакынан таххыбыта. Онно более маннык сразу кадыр эмиски барып таххыбыта ол иһин ойко да диэн бар. Дуб дубыч диэн аттаабытым. Аха. Дьоттон бу дубтарын үүнэн истэхтэрин аайы биһи эмиэ кэтээн көрөөччүлэр, урутааччыларын эмиэ көрүөхпүт буоллаа диэн. Анырыгын хайыыллар, бу особенно чээриҥҥэ балийдылар өрбөө тахсыбатаҕар бил таххыбат да таххыбат диэн айманнаҕым дии. Онтон эмискиччи тахсан баран аны бу халааларын көрүн. Анырык өрбө халааламмытчы. Ол иһин бары үөрэллэр аҕа чээрин туһугар. Онтон хайдах көрөҕүн харайаҕын туу кутаҕыный? Бу отон ынырыктык силистэнэр. Ол иһин сотору-сотору бу кашпотун уларытабын. Борун, это обычный бор, универсальный бор. Уонна сотору-сотору маннык Уоҕурдуу игин? Ох, Куппаккын тууда. Онтон просто уура кутабын. Холобура ити опыттаах дьоннор игин кэпсииллэринэн хайдах каналлар эбитий? Ону эйэн хайылыкпын. Дьиҥинэн ютубка киирэн көрүөхтээтим, ону холобуламмын олох киирэн көрбөккө сылдьабын. Билигин отой бэйэҥ хайдах үрэҕин этэринэн диэбит хайдах хайыырбынан көрө харайа сылдьаҕын диэ. Хебердэхтэрэ саһараары гыннылар дааны харааз уламмын көһөртүүбүн. Ота миэстэлэри кытсаабын диэммин. Онто кыдьык арыйан көрбүтүм уже эһилиис бөҕөтө буолбут буолар. Онон ламмын көһөртөөн. Онтон оннук улаатыннаран иһэн дии. Онтон хаһан таһырдьа олорор эбитэ буоллар? Пока үс игин сыл улахан горшокка олордуоҕум. Онтон уже конкретно маннык эмис туохтан даҕаны биирдэ көһөрүөҕүм. Ото бу тиэргэммитин чудо оҥосто иликпит һэп. Ону били миэстэ точно бу манна диэтэхпинэ биирдэ ыламмын көһөрүөҕүм. Онтон дьиэҕитин хаһан туттан киирбиккитий? Биһи буллаана 2013 сыллаахха бэлэм куорап диэн атыласпыппыт. Уота гааһа киирбит этэ. Онно дьэ туга да суох этэ бу. Киирэн бараммыт онно дьэ оҥостон хаҕалаабыппыт. Кыра-кыралаан, кыра-кыралаан биир сыл күрүө туттубуппут, биир сыл благоустройство, биир дьиэ туоҕа диэн хэп. Ону алта сылы быһа дивана да суох, кухонная да суох, ороно да суох олорбуппут. Олох тугу да атласпатаҕым. Били атластахына хаалан хаалар дииллэр батта. О, ыныртык тулуйбуккун дьэ. Олох тулуйан, тулуйан, тулуйан бартын дьэ оҥостон хаҕалаабыппыт. Но зато били туох биир да кредиккэ киирбэккэ, олох ылы быһа мунньан, дьэ хитистэ диэн баран оннук Оруннаахтык толкуйданан. Хылаайы биирдии биирдии диэбит курдук. Ону бу быйылгы былырыҥҥы сылбыт бу веранда этэ. Быйылгы сылбыт буоллаҕына күрүө оҥостуохтаахпыт быһа ситтэрбит иккэрдинэн. Аха, онтон эһиил уже гараж, игин диэбит курдук оннук көһөн иһэр. Туоҕун дьиэ хас да хастааҕый? Дьиэ хэттэ да уоннаах, икки этээстээх. Уонна бу верандата хэттэ да түөттээх диэн буолар буоллаҕа дии. Бу открытый зоналаах. Веранда, это веранда, уонна иһирдьэ ити сарайдаах. Кстати, ол сарайбар лаар игин барыта онно турар. Кыһыннары хайыннары. Улахан баайта дии сарайын. Сарай улахан аха. Оннук харай баара наһаа үчүгэй буллаа дии киһи малын халын били уура түһэргэ дии. Лаар игин онно турар дии. Лаар онно турар. Онтон дьиэҕэ киллэрэҕин да? Хоох. Кыһыннары хайыннары онно турар. Ээ дии. Кыһын арааран кээһэбин. Уонна апрель это били арыы хылыйаарыгына холбуубун. Уонна хайын эмиэ онно турар. Өссө холодильник баар быһалаахты. Ити аха адьыма холодильник дии. Онто бачча улахан дьиэнэн айыбын өтөй көрүөххэ харайыахха диэтэххэ. Оттон кыра олох буолан, конечно, туох бастакы этээһин биир күн хуйабын, иккис этээһин биир күн хуйабын, онтон оҕобун ким да көрөр киһи баар буоллаҕына олох бартын тыррыт уйан бүтэрэбин диэбит курдук. Дьиэҕин киирэн көрдүм, отой уурбут-туппут курдук туох стиллээх диэтиҥ? Ханнык стиллэр баал? Сканди да диэххэ сөп. Арыт ардыгар фармхаус да баар. Конкретно маннык стилин диэн хуоҕата сөбүлээтим. Уже оҥоробут диэбит курдук. Но үксүн барыта били һырдык тугуталаһатаабыт. Биир да хара туох хуохти көрдөхөтө например. Мебель барыта маҥан, били дьиэ һырдаатын диэн. Сөп. Онтон материалларгытын хантан алаҕатый? Хантан эрэ заказтаан дуу, эбэтэр барыта Барыта маны куораттан. Куораттан бит. Онтон мантан маҕаһыынтан ханнара скидка буолбут үһү дии-дии онно тиийэн атылаһабыт. Үчүгэй. Краска эмиэ. Краска эмиэ ха. Барытын бэйэм краскалыым, кими да көмөлөһөннөрбөппүн. Олох көмөлөһөннөрөрбүн иһин Дьиэ хуйааһына буоллун, туох буоллун барытын бэйэм диэбит курдук. Наһаа үчүгэй. Бу бу эмиэ бу туһунан кэпсиэххэр эмиэ. Аха, бу буллаҕына бэйэм ото бу хибэккинэн быйыл хаҥа дьарыктаммытым диибин дии. Миэхэ больше хибэкки буолбакка наоборот бу биэдэрэтин иин украшайдыр миэхэ будан туох курдук һэ интириэһинэй курдук. Аны бу боростуой биэдэрэлэри албытым. Мөһө хастаах эрэ буллаҕа дии. Улахан биэдэрэҕэ олороллор диэн этэ. Аны маннык туруохтара дуо диэммин бу үөт диэн буолар буллаҕа дии. Талах. Бу талаҕынан бэйэм маннык бу саҕалаабытым. Уонна бу хитэритэ бүтэрэ иликпин. Били туох курдук. Аплитайдан диэн буолар буллаҕа дии. Бу булана арый сибиэһи оҥоһук. Ол иһин кини күөх өҥнөөх. Онтон уже курдаҕына хаттаҕына ол оннук буолар. Талах-талах курдук. Ото бу талаххын хантан ылаҕыный? Талахпын Намсырскай тракка таххааччыбын. Онтон Ты отой миэстэтин да билэр эбиккин дии. Ханна үчүгэй. Уонна туохха Даркылаахха барааччыбын. Тука Даркылаах наһараах диэн бэтэрээттэн ылаһатыыбын. Ону хантан эн ол билэн онно бараҕыный? А, тун дьиҥинэ везде үүнэр дии. Киһи любой иһиттэн дьиҥэ ылыан сөп. Бэйэм күрүөм дэһигэр аҕайах баар. Ол онтон инди курдук. Төһө өр бириэмэ барарый? Хо, олох киһи хатаата даҕаны чаас иһинэн биир биэдэрэни бүтэрэҕин. Просто ол талахтаан аҕалааһынын баар һэ. Аны холобура талах эмиэ билигин хайыыр эбит. Хороҕо хамнаалар эбит, хаҥа үүммүт талах баар буллаҕына олох тосто сылдьар буолаалар эбит. Ол иһин талаҕы олох көрөн хайыахха наада һэ. Элбэх паайаны, например, аҕалбытым. Онтуйам аҥара туһаҕа таххыбат диэн диэбит курдук. Ханнык бириэмэҕэ быһаҕыный? Июнь аҕата быһар ордук эбит. Бу билигин була уже үүнэн хаддара ханна албыт мода баай булаабыт. Ол иһин бу бүтэһик арый оччотоһох буолбута. Атаак анарааҥылар иһин уже били кууран хатан билин эн кинини маннык туттаххына даҕаны хатан тоһоппоккун. Вообще кыбыс кытаанах буолан хаалар. Эһиил эһиилгэ диэри по-любому тураллар. Эһиил эмиэ туттуллуохтаахтар. Но тобоһорохторун успейдаан хайыы иликпин. Оҥоро иликпин. Туох ото хайда үөрэммиккиний? Ото били аймах кыыһым кэлэ сылдьыбытыгар олорон эрэммит кэпсэттэхпит дии. Ким бэйэтэ кыратык эмиэ бумажнай лозанан хайыыр эбит ээ быны. Олох мантыйбын талаҕынан хайыахпын баҕарабын диэтэҕим дии. Чэ давай боруобалаан көрүөххэ диэн баран баран талахтаабыппыт, кэлбиппит, сарсыарда түүн тэ чааска диэри олох оҥорбуппут. Ылбыппыт, оҥорбуппут уонна тык-тык-тык-тык. Үөрүү көтүү бөҕө. Онтон уже бардын бэйэм оҥорон хаалаабытым. Ачана ол балтыҥ үөрэппитинэн Аха. На пробах и ошибках диэбит курдук оҥорон хаалаабыт. Ол иһин бу бастакы буолан хорохторо арый туох оҕустар дии көрөн туора оҕус барбыт игин. Онтон билин уже тугун биллэҕим дии техникатын. Сыры аайы тупсан иһэр буоллаҕа дии. Сыры аайы тупсан иһэр. Төһө элбэх барар эбитэ буоллар? Аны биир биэдэрэҕэ. Төһүн да боччу барар аха. Элбэх оҕус барар. Талаххытын хайдах хайыгытый? Төһө эрэ маннык отой тугунан да бэйэҕит көрөҥҥүт. Били туох специально секатордар баалар дии. Онон быһабын. Онтон уже тугун ылааһыбын. Эбэрдэҕин онно хайыбын, бараҕабын. Онута аһаа иһин бачча курдугу мунньан аҕалабын. Иккини араас оҥоробун, эбэтэр биири оҥоробун диэн. Ото көрөөччүлэр эмиэ сурутааччылардаах буоллаан дии. Сурутааччыларыҥ эмиэ барытын көрөн олороллоро буолуо. Көрөн олороллор, специальный мастер-класс ин таһаарбытым. Төһө киһи оҥорбута буолла билбэппин. Ото мастер-класс диэбиккэ дылы эн бэйэҥ итинник туох эрэ үөрэх курдук игин мастер-класс ыытпытыҥ дуу или ыытыаххын хөп дуу? Ох, маны хайыы иликпин. Таһара иликкин. А так оттон туохтардаахпын, мастер-класстардаахпын. Полимерный глинаҕа да бар. Бэйэбит буллаҕына туох оҥоробутчи, дубовые доски. Онно мастер-класстаахпын. Хаҥа дьыл иннинэ кэргэним үлэлээн бүттэҕинэ, ол да доскаларынан дьарыктанабын. Дубовый досканан. Ровно кини хынньанар кэмэ. Онон били ярмаркаларга атлааччыбыт. Оннотон үүнээйилэриҥ холобура бу үүнээйини көрүү-харайыы өттүтүгэр? Көрүү отон туохха специально туохха киирбитим группаҕа петунияны хайыахха диэҥҥэ петунияны үүннэриэххэ диэн онно киирэммин оттоһон үөрэнним. Бэйэм эбит хатаан хайыам суоҕа этэ. Олох просто Көрүү харайыы ирдэнэр эбит. Көрүү уугурдуу, оннук маны бириэмэттэн бириэмэҕэ общипывайдыгын хайыгын инди. Бэйэм эбит хатаан суоҕа этэ. Онно киирэммин отто буһун үүннэрдим. Ото эһиил уже атын хэбэккилэри хайыаҕым. Бэйэм дьиҥэ петуньяны хоччо хэбилээбэппин. Боростуой хэбэкки диэммин, көстүүтэ боростуой диэммин. Просто опыт эрэ ылаарабын диэбит курдук. Оттон уже эһиил атыттар олордуоҕум. Боростуой хэбэкки эрээри көстүүтэ үчүгэй баадисия эдэрэй дии уонна били өҥө даҕаны диэбит курдук аха уонна Миэнэ арый боростуой соҕус суортар. Так, конечно, еще кыргыбай баалар бааллар ди. Мен онно нем буотаах. Боростуой. Өссө элбээн иһиэ буллаҕа дии. Ааха. Дии. Хөп онно көрөөччүлэрбитигэр туох эрэ кэккэ баҕар хүбэлэр бааллара булуо, дьиэ хаҥа туттан киирэр туттаары сылдьар дьоннорго игин ону холобура туох диэн бэйэҥ этиэҥ этэй? Хаҥа оттон олох туттаары сылдьар дьоҥҥо да проекторын чудо оҥостуохтарын наада. Благоустройство ханан киирэрэ тахсара уонна холобура биһи дьиэлэрбит благоустройствоҕа благоустройствота суох этэ. Хэп онно аттыгар гараж тоһуох, киһи гараж туттар да тугу суох этэ буллаҕа дии. Ол иһин буллаана биһи емкостьпыт олох кыракый баҕайы. Нэһиилэ били ааҥҥа батан киирбит эрэ емкостьтаахпыт. Ол иһин куб сторе биһиэхэ хэп, ону холобура хаҥа дьиэ туттаар крышатын да туруора иликтэринэ ол емкостьтарын уже киллэриэхтэрин наада. Если дьиэҕэ хайыр буллахтарына. То гаражка була, конечно, киһи төһө баҕара хайыан сөп дии. Ону элбэх киһи оннукка сыстарар эбит. Оо, чэ, онтуйбутун токуйдаабатахпыт хайдах киллэрэбит диэн диэбит курдук. Главное, емкость токуйдуохха наада эбит. Мин булаан олох нэһиилэ көддьөөн дьоҥҥо хакаастаан олох аан проемугар нэһиилэ киллэрэн игин диэбит курдук. Оннук ол иһин эрэ итиннэ емкостьтаахпыт. Уонна оттон туох оҕо хоһо мин анаабар солнечная сторонаҕа туруохтаах. Потому что кини онно уруогун оҥорор игин буллаа дии. Биһи холобур оннук расчеттаабатахпыт, оҕолорбут хосторо не солнечная сторона, ол иһин билин уруок толороллоругар эбиэккэ кытары уотторун холбууллар. Онтуйдар хадыр куһан баар һэ. Бэйэбит хосу плана солнечный, биһи эбиэк онно киирбэппит да буллаҕа дии. Ол иһин оҕо хоһо обязательно солнечныйга булуохтаах диэн. Онна Кухняҕа Кухняҕа кухняны благоустройство основной тура иһиригэр тутуохха наада дии саныыбын. Чтобы били өлбөй охпой маннык вода туох оҥорбокко барыта биир сиргэ кистэлэнскэйдик муннукта муннукка диэбит курдук ааһарыгар дьоннук үчүгэй эбит. Уонна уот тардааһын эмиэ барытын чуолка токкуйдаан. Холобура, билин киһи барыта туохтанар дии посудомойка ин диэбит курдук дии онтуктара инэн расчеттаабакка хаалаллар. Ол иһин ыраах таттараллар ин диэбит курдук. Ол иһин точно конкретно посудомойка манна турар, газ тугум манна турар. Билин билин үксүн электродуховканы тутталлар дии. Онтуйун эмиэ иһитчэнэн киллэрэн расчеттаан диэбит курдук барытын. Даже бу веранда туттарга билин бар гирляндаланабыт дии. Ол ону кытары расчеттаан бу манан гирлянда холбонуохтаах ин диэн уотун барытын эрдэттэн токкуйдаан. Биир холобурун тойбутун ток эттон быйыл уоппун хаҥа таппыппыт. Онно ти хаҥа тардаһаты э бүтэрэликпит өссө таһырдьа специально бу гирлянда холбоноругар диэммит уот туохтаахпыт. Ото уотун иин бартын кэргэнин бэйэтэ оҥорор. Бартын аһаа кэргэнин бэйэтэ тардар. Кини олох туох очумелые ручки. Киһи хатаабата диэн хоох. Этэбин даже истинэр. Мин була хатаан истэмэппин. Истилер массынаҕа иннелээх инне э сап ханан иннээ киирэн эриллэн таххарын да билбэппин. Кини улаана билэр. Ди. Хөп көрөөччүлэрбитигэр Оттон бүгүҥҥү биэрии олус туһалаах буолбута буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, Дьокуускай куоракка, холоро мин ааспыт биэриигэ даҕаны этэн аһарбытым, улууска олорор эдэр ыаллар игин Дьокуускайга туттан дьиэ, бэйэлэрэ дьиэ туттан уһаайба ылан дьиэ туттан олоруохтарын баҕараллар эбит. Онно ол туһунан мин бэйэм хорутааччыларым эмиэ ол туһунан билиэхпитин, көрүөхпүтүн, истиэхпитин баҕарабыт диэннэр баҕа санааларын этэллэр. Ол иһин буоллаҕына бүгүн ото бу Туйаараҕа кэлэн барытын сиһилии олус үчүгэйдик лоп бааччы наһаа үчүгэй кэпсээбиккэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит даҕаны. Бээлэрэ тустарыгар туһаммыттара буолуо уонна кырдьык эһиги барыта бэйэҕит илиигитинэн дии ол хаамай эмиэ хайҕабыллаах дьыала дии саныыбын уонна бу холобура туттан туттуллан бүппүт малы эмиэ туһаҕа таһаарар диэн эмиэ ити олус хайҕабыллаах буолар буоллаҕа дии. Онон Туйаараҕа махтанабыт, көрөөччүлэрбитигэр эмиэ бу тиэргэн тиэргэҥҥэ кэрэ эрэ кэрэһэлиир буоллаҕа дии. Онон кэрэ көстүүнү, кэрэһэлии, кэрэхсии сылдьыҥ диэн бүгүҥҥү эфирбытын түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри!